vumelani ngilibingelele ngegama lenkosi namhlanje kuseni kodwa singakafiki khonapho bemfisa ukuthi sibe lethuba lomthandazo singakangeni enkonzweni yethu namhlanje. Nginanzelela ukuthi phakathi kwesikhathi esiphila kuso kulabantu abagulayo, kulabantu abalahlekelwe isihlobo through iCovid, kulabantu abalezihlobo mhlawumbe ezinye ezisemajele, ezinye ezisema quarantine right now abangakwaziyo ukuthi kusasa kuzavuka kunjani. Kodwa singakakhuleki mvumelani ukuthi ngeke ngiabuse abanye abantu embabone bekhona. There is a song that I love that they sing ethi yona Thixo baba osemazulwini sipha amandla. Ngicela ukuthi abuse angikwazi kumbe li practice imba li practiceanga kodwa nxa lingayipracticeanga ndaba zenu ngivumelana ukuthi mbaxolisele bengakabuyi ngiyabaxolisela ukuthi mhlawumbe ade bengayipracticeanga kodwa ngenxa sengiyicelile kakula ngenye indlela. After the song we pray then sibe sesingena elizwini lethu namhlanje. Ngicela ukubiza iReveal Trio izosihlabelela that song. I'm serious andlalani ngiyayifuna. Thixo wasemazulwini sibheka kuwe Baba. Thixo wasemazulwini sibheka kuwe Baba. Sibonga igama lakho elisikhulula ezinhlungwini zalumhlaba. Sibonga uthando lwakho Nkosi nomusa wakho inhla yonke. Babiza igama lakho wena wavula ulwandle bachaphela ngaphesheya bantwabakho basinde kufeni. Babiza igama lakho wena wavula izulu bona imana yokuphila bantwabakho basinde kufeni. Sibonga igama lakho elisikhulula ezinhlungwini
Thixo wasemazulwini sibheka kuwe Baba. Siyakhuleka babo sezulwini, siyabonga namhlanje kuseni umusa wakho owenzela abantu akade kumele ukuthi sebedliwe inkazimulo yakho ngenxa yesono esiphakathi kwethu, kodwa umusa wakho okusivusa futhi namhlanje sibonga isipho sempilo, sibonga isipho semuli, sibonga isipho sokuvikeleka ekuhambeni lakho konke osenzele khona, ukudla lezembatho siboleke khona. Siyabonga Msindisi, ekuseni sicela ukuthi uhambele izihlobo zethu. Bakhona abanye abafowethu abasezintolongweni, abanye abakubotshelweyo bayakwazi, bayazisola ngakho. Abanye ukuzisola kulokho ungakafiki, sicela ukubana ubasondelele Msindisi, bazisole baphenduke ezonweni zabo. Abanye babotshelwa bangakwaziyo Msindisi othandekayo, ngoba labo phakathi kwentilongo ubenzele kahle. Nansi ezinye izihlobo zethu ezisezibhedlela namhlanje kuseni, abanye abasemakhaya, benzele kahle Msindisi othandekayo elizweni elibuhlungu, lapho ezibhedlela abantu sebesesaba lokuya khona, besesaba wona lo mkhuhlane okhona, bengazi Msindisi othandekayo ukuthi bazakwenza njani. Senzele kahle thina labantu abethu, izihlobo zethu ezikuma quarantine camps, labanye abalokhu becontemplate ukusuka lapha abakhona besiza kulona leli lizwe lakibo. Msindisi othandekayo, benzele kahle abantu abakho, usenzele kahle lathi xa sikukhonza sisemakhaya, xa sikukhonza Jehova othandekayo sivalelekile. Siyakubonga ngenxa yokuthi ulathi kawuzange usichiye lasekuqaleni. Ibana lathi Msindisi othandekayo, nxa singena kuyona le nkonzo, khuluma kithi sikuzwe. Xa sokuphelelisiwe sibe khona embusweni wezulu, kungumthandazo wethu ukukholwa egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabonga zihlobo ezithandekayo, mvumelani ukuthi ngibingelele katsha ngithi salibonani abase England, salibonani abase Zimbabwe, salibonani abase South Africa. Kulabanye abafana bami somewhere eSouth Africa ebengifisa ukuthi kwakumele ukuthi ngihlangane labo before icorona, sasizahlangana. There is a couple of boys ngithanda ukuba bingelela lapha abakhona, oMeki, oAbe, oNomen and the other guys. Isihlobo esithandekayo, imuli zenu belifisa ukuthi ngali yazibona, manini mvumelani ukuthi ngizibingelele mina ngoba kade sibayambona. Ngiyalibingelela bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Namhlanje sifisa ukuthi sisebenzise ichapter ezingu-2, siphike amaverse amalutshwane, kodwa sikhulume indaba enkulu ezakwenza ukuthi ekupheleni kwakho konke uzibuze ukuthi wena nxa sikhuluma ngezimuli, nxa sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ufisa umbe ukhangeleleni, usale lawe usazi ukuthi umi ngaphi. Siza kusebenzisa uMark chapter 4 verse 36. Uthola uJesu esuka labafundi bakhe sithi kasiweleni on the other side. Nxa bewela on the other side, twabangena emkhunjini. Nxa bengena emkhunjini, kuthiwa kukhona eminye imikhumbi emincane iyayikhona. But this time umkhumbi okumele kukhulunywe ngawo ngulo Jesu.
zikhona izindawo kumbe ikhona imizi ekhona bakhona baba labo mama bakhona abantu ababiziweyo abanengi abasezindaweni ezehlukeneyo kodwa esifuna ukuthi sikhulume ngabo yilaba abathe bebizwa kuthiwa let's go on the other side bahamba belo Jesu. Wena imuli yakho uJesu uthe esithi kasisukeni kule side sike siwele ngale sike like lizwe ukusuka esonweni siwele ngale lisuke laye yini uJesu laya lapho elifuna ukuthi liye khona. Kusangenzakala ukuthi ekukhonzeni kwabantu kumbe kusangenzakala ukuthi abantu bebekhonza kodwa uJesu engekho kupicture. Kusenzwa intando kamfundisi, kusenzwa intando kaelder, kusenzwa intando ezinye izimuli ezile influence echurch. Kodwa lapha sifuna ukuthi sikhulume ngakho isikepe esathi khona kuthiwa let's go on the other side. Sahamba silo Jesu. Zazikhona ezinye. But ziphelela khona phana I think ku verse 37 ukuthi there were other ships. Kwahle kwaphela ngaleso. Ngaso kulandela lesi kube sokuthiwa khona uJesu abesethola indawo wehla uJesu ngenxa ukuthi wayetshone esebenza. uJesu udinga indawo lapha ngaphumula khona phakathi kwemizi yethu bobaba labo mama phakathi kwangikhaya majaha lezintombi mankazana labafana ukuthi uJesu akabuye azohlala aphumule. Kulabo mama babangumsindo iBhayibheli lithi kungcono kuyahlala phezulu kulokuhlala lo mama onegayo. Kulabo mama benza ukuthi uJesu angarelax ngikhaya. Hayi, we are looking for a family lapho uJesu azabuya azohlala aphumule kube mnandi kumnandi ngothandwe ekhaya. Kulabanye obaba okungaphileki lapho bathi nxa befika lanxa abantwana besabukela bakuthandayo these days babukela uPeppa Pig. Nxa besabhizi ngoPeppa Pig abantwana bahle bahambe bayelala ngenxa yokuthi ubaba sefikile. uJesu kakwazi ukurelaxa labantu abakho ungafika ngikhaya abantwana bahle bahambe bayelala bayidila noJesu bese bedroom. Ungubabo njani kuyalaleka yini esikepeni esiloba konjani? Majaha lezintombi akusamnandi ngikhaya abantu abasathumeki abantu abasakhuzeki abantu bakhona bahlala bedubhula umlomo kuthiwa khona abanye abantu bale depression. Angikwazi ukuthi i-depression kumbe ikuzenzisa kwesinye isikhathi ukuthi abantwana bahle bavalela abazali phandle. Hayi nxa kuyi-depression kuthiwe khona kwesinye isikhathi liyadila layo ngokudla kukhona efrijini dlanini libe izidudla lizagijima kungavuleka. Abantwana abenza ukuthi kungarelaxeki ngikhaya ngenxa yokuthi bona they are angry. Asikwazi ukuthi bazizondele abadala bazondele ilizwe kasikwazi ukuthi bazondele kodwa uJesu ngasakwazi ukuthi relax. We are talking about the ship lapho uJesu angena khona wayathola indawo yokuthi aphumule. iBhayibheli bese sithi kusenzakala konke lokho kwasokuvuka isiphepho. Kuvuka isiphepho kwenzakala konke okwenzakala isikho lapho esifuna ukuthi sifike khona. Kodwa esifuna ukuthi sifike khona ukuthi uJesu wathelele. Bazama bakwenzayo then bese kusiba lomthandazo okumele uthandazwe zimuli. Kumele kube lomthandazo othandazwa ngabantu. Ingoma ehlatshelweyo ithi Thixo osemazulwini sipha amandla ba. Abafundi bayakhala bathi Master, carest not that we perish. Nxa siseZimbabwe nxa lilaphela ikhona licatshele icorona ligqoka ama mask la ndazivalela la sanitizer lenza konke asikeni sikhuleke sithi Master, carest not that we perish. When the master was told umthandazo njalo uthe uzwa endlebeni zakhe kuthiwa uyavuka uJesu abesekhuza ulwandle. Xa ekhuza ulwandle amanzi lesiphepho konke kuyathula. Xa kuthula nansi verse esifuna ukuthi sidile layo emnandi etholakala kuverse 41. Kuthiwa khona and they feared exceedingly and said to one another, who can this be that even the wind and the sea obey him? Zwanini sikhuluma ngabantu
ababe sebehambe lo Jesu babona uJesu esenza izimanga my brother babona uJesu esenza izimanga my mother but they still didn't know ukuthi who is this man abathandekayo nxa abantu abanjalo abahamba lo Jesu silebandla kumbe silemuli ethethe uJesu yamfaka phakathi batshela abantu ukuthi we are Christians batshela abantu ukuthi singamasabatha batshela abantu ukuthi singamazayoni batshela abantu ukuthi bethe bemtshele khonokho abamtshele khona uJesu kodwa they still don't know ukuthi ngubani abahamba la nxa sokwenzakala njalo thini ngigijime ukwenzela ukuthi sihle ngesikhathi basele bengakwazi basele bebuzana ukuthi ngubani lo olamandla okukhuza isiphepho ungeqela ku chapter 5 kuthiwa nxa befika ngale on the other side then they met a demoniac. When the demoniac came, ehlangana lo Jesu, he had the explanation that they were missing. Impendulo yona leyo babengelayo umbuzo abafana bewubuzile ukuthi ngubani lo okwazi ukukhuza ulwandle ngubani lo okwazi ukwenza izinto zenzakale basala bebuza umbuzo abangawuphendulanga. Verse 7 uzathola the demoniac ithi khona wendodana kaNkulunkulu abantu abahamba lo Jesu abantu abakhethiweyo ukuthi kasingenene esipeni especially they didn't know ababehamba naye abahamba naye azeyiqanja idemoniac phela idemoniac lesikhuluma ngayo yayisike yazama basebeke bazama ukuyibopha kwehlula bazama ukuthi baba phela abantu nxa ulezono zakho kumbe nxa ulezinto zakho bazaziyo they try to tame you and nxa bekuthema bafuna ukuthi bakufake ezuu yabo so that they can make money. Uyabona kukhona umntwana lwana wayebenzela imali abazali bakhe uJesu uthe semkhupha idemon lelana bathi uJesu kasuke la sesiluzise kakhulu umntwana lo ele demon bengcono kakhulu besisidla kuhle ele demon kulanxa engasela demon kulabanye abantu they exploit you my brother abathi ngokuwa kwakho benza imali ngokuwa kwakho they earn a living ukuba khona kwakho usesonweni kube mnandi ngikhaya kwenza ukuthi imoto itshintshe kamathaya kwenza ukuthi ifuel itheleke kuhle full tank kungalambuzo ngenxa yokuthi omunye usisu lokho esesonweni. Nkosi yami uthi yena indoda lo esekhulume njalo lo Jesu uJesu ayahamba labo bayabaleka ungabala uDesire of Ages uzakutshela ukuthi ku chapter 80 peace be still uzakutshela ukuthi uJesu uthe sadila lo Legion ehlangana lo Legion lapha abafundi bayabaleka bamtshiye yedwa nxa bethalaza bathola uJesu elokemi lapha bamtshiye khona zona ngikutshela maybe you are looking a direction wrong uJesu lokhe khona apho it's your time now it's your turn now uJesu abantu abuye labo sebebaleke bamtshiya athe asambeni on the other side elanda wena sebehambe bamtshiya use uposition it's your time now come to Jesus woza kuJesu uzobika indaba yakho nxa uligelo sefike kuJesu uJesu ukhupha amademon nxa ekhupha amademon mana sike sikhulume enye into mhlawumbe antsho kuyavunyelwa ukuthi ukuba leceleni uzama ukuthi uzwisise nxa ucabanga ngendaba le Legion le Legion ngamasotsha it's not civilians it's soldiers so amasotsha ambanye bathi they can be 6,000 asebenze ngo 6,000 sikhuluma ngomuntu oyehlutshwa imimoya Legion amasotsha ayikhona ama civilian amasotsha ayi 6,000 Legion nxa ingena kuye yona leyo Legion uJesu uthi nxa eyikhupha iphuma iyengena engulubeni ezingu 2000 asithi ingulube yodwa yathola 33 anjo senzimetsi nxa yayithola 33 this is the interesting thing ingulube yathola 3 yabona kungcono ukucommit suicide kunokuphila namademoni angu3 kuphela alizwana ingulube ibona kungcono ukuthi kungcono kufa kulokuthi ngiphile lezinto ezingu3 lezi ezingaveli kubaba
Phela atsho lengulube zakudalwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu lengulube uyazithanda, ukuthi wathi singazidli kuphela. So okwenzakala ngondoda lo, abantu balesibindi sokugcina izinto athi kungangcono mphile ngenza imali ngelegion ephakathi kwami. Ingulube ibone kungcono ukuthi kungcono ukufa ngokungu3 wena uphile lokungu6000 wena kungako phila lakho. It's your time today. It's your day today. Jesus is here ukuthi azodila le problem yakho. Jesus is here ukuthi azolungisa. Nxa undoda lo sesindisiwe manini sivala indaba. uJesu nxa esesuka uJesu undoda lo uthi khona becela ukuthi sihambe lawo. uJesu uthi ayizwani, hamba kimi, go home. Ngeke ngicabangela nje kuyavunyelwa lokucabangela. Ngeke ngicabangela ukuthi uJesu uyabona ukuthi lapha esikepeni la esesingena kuso amadoda la ke abaleke undoda lo ebuya lapha esikepeni lapha kulabo Peter abalamawala abazathi undoda lo nxa isefikile bafuna ukumfaka kodwa kulabanye abantu uNkulunkulu azizuzela bona ahamba ebathatha phandle nxa ebangenisa echeche besagcoka iziketi zabe ezincane eziqalisela lapha egcina khona uhlugijima wena lensalu mana uJesu adile laye amtshela ukuthi sifitshane kakhulu akasenze sibe side awusuwe la uzolatshwa. Kufana la wena lwana bakhona oPeter ebandleni abagijimela ukubona ama-era abanye bakhohle ukuthi labo baphakathi kwe-era. Bakhona abanye abadawutha amandla kaNkulunkulu uThomas ababekhona esikepeni. uJesu yabona ukuthi ngathi undoda lo angena esikepeni kuza kuba lohlupho because kulabanye abalokhu besadawutha amandla kaNkulunkulu. Hayi sithandazile sibili, hayi uyagula ujaha lwana, hayi akuphila usangaphila kodwa hayi kunzima. Hayi uJesu wabona ukuthi bakhona uThomas kuhle undoda lo sesizwe lo angaqala ngene esikepeni kakavuthwa enough. Zikhona izimvu zami ezakulesisibaya esizalizwe ilizwi lami nxa sengizibiza zibuye. But it's not the time now. Now is your time mzalwane ukuthi udila lezakho eziphakathi kwakho uJesu khona. Babekhona the sons of thunder, bakhona benza ama-church board angahlaleki. Angenzwa njalo mina ngizabatshengisa. Zwana ngutshele uJesu wabona kungcono ukuthi undoda lo aqala yenze witnessing ngale ngentshumayelo yalokho akwenzelweyo. John lapho lo James basale besadila try engamanagement besahamba lo Jesu. Khona abanye abantu uJesu afuna ukubabiza evangelini kodwa ulinde wena ukuthi ulungise indaba zakho. uJesu uyasipromisa ku-Acts ukuthi liza kwamukela umoya. Xa sisamukela wona lo moya kumele usilungisise. Now is your time. Isikhathi sakho namhla. Isikhathi sakho mzali lapho khona. Isikhathi sakho mntwana lapho khona. Isikhathi sakho whoever you are lapho khona. It's your time now. Lungisisa indaba zakho wosa kuJesu. uJesu uyakubiza. Sifisa ukuthi sikhuleke. Nxa sikhulekela ukuthi uNkulunkulu akasilungise. Kuthiwa undoda lo esesilisiwe wahamba wangena wayachumayela eDecapolis. Kwaba nzima abantu baphenduka ngentshumayelo yalokho akwenzelwe nguJesu. Kwesinye isikhathi akudingi ukuthi ubekwazi ukuthi kusukela kuGenesis usiyafika kuRevelations ukumi njani. Okunye kumele uyetshela abantu okwenzelwe nguJesu. Asambeni siyetshela abantu sikwenzelwe nguJesu ngesikhathi secorona. Kasihambeni siyetshela abantu sikwenzelwe nguJesu ngamasabatha sihlezi lezimuli zethu sinkhaya sikhonza. Kasikutsheleni abantu babekwazi. Now is your time. Isikhathi sakho esokuthi lawe rise up and shine njengo ndoda lo. Ngena into the city. Preach the gospel yokuthi uJesu uyeza futhi. Mfisa ukukhuleka lo munye umuntu okwenye indawo. Bathi mina uNkulunkulu ngiyabonga ukunisondeza. Ngifisa ukuthi ngilungise indaba zami. Now it's my time. Yokuthi lami ngilungi. Sokuphumila kade kuphakathi kwami kwaya lapho kuyakhona. Okade kungenza ngibehave fani. Usudile lakho. Now is my time. Let's pray. Baba sezulwini. Siyabonga yini. Umusa wenzela abantu ukuthi sibizwe ngokuthi singamadodana namadodakazi ombuso. Ilizwi lakho elisika
ngazombili usulikhulumile wena ngendlela othanda ngayo lapho elifike khona sicela ukubana lidale umehluko msindisi othandekayo njengabantu kukhona okusihluphayo but we believe now is our time yokuthi lathi samkele usindiso sisize njengabo baba usize njengabo mama usisize njengamankazana usisize njengabafana amajaha lezintombi silungisise usiqondise endleleni usenzise khonokho ufuna sikwenze msindisi othandekayo isifiso sethu ukuthi nxa sesikwenzile konke ofisa kubana sikwenze amagama ethu abe khona embusweni kungumthandazo wethu ukukholwa egameni lenkosi yethu Jesu amen uNkulunkulu akasibusise uNkulunkulu asibusise ngokufunda kwelizwi lakhe Siyabonga abalaleli usuku oluhlele Sabbath esibelalo kulilanga le Family Life sithanda ukubonga ithuba elithethe to tune into our channel Lobhengola Main Facebook account and also to Lobhengola Main our YouTube channel. May God bless you abundantly throughout the week, and we would like also to pass our sincerest gratitude to the families that took their time to partake lamuhla. Sithanda ukubonga imuli zakomoyo zombili eziwileyo, sithanda ukubonga imuli zakodziba ezakoweda lathi kuba khona kwethu labangani bethu. So stay tuned, be safe where you are during the course of the week. Landele will be posting in our sermons every day. Like them, share them, and also follow our WhatsApp platform for more information. Have a pleasant Sabbath till we meet next week. Be blessed. Amen.